Buenas, Raúl, estamos a 27 de diciembre de 2023. Estamos aquí en Madrid, en un rincón mágico de lo poco que tenemos. Aquí parece de cuento esto. Este vídeo va dedicado para ti, Raúl. A ver qué pasa, amigo. A ver si vienes una tarde y disfrutas de estos momentos. Lo único imposible en esta vida es aquello que no intentas. La pesca es nuestra mejor medicina, por supuesto, pero esta también es mi medicina. Desde chiquitito siempre está ligado a los pájaros, siempre me han encantado desde que tenía 3 años y te da mucha felicidad. Venga, chiquitines, dedicársela a Raúl. ¿Vamos? Vamos, chiquititos. I see your eyes and I cry, and you know how I feel now. You're always on my mind. Let me tell you how. Let me tell you how my heart beat again. You can feel it tonight, baby, love me. It's come and take my breath. Show me that you care. Oh no, no, no. Hold me, baby. Be my body. Give me all your love, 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 love. Hold me, baby. Be my body. Stay with me, my wherever I am, baby, true with my life the same. Think it couldn't be true. You're the only one. You're the one who can drive me dance in the sky, shining like a star. Have you ever seen? Carbonero, garrapino. Let me show you now, my feeling. Hold me, baby. Be my body. Give me all your love, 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 love. Se están portando bien, Raúl. Esta es una cría de este año, de ese carbonero. Gorrión, que espabilado.
¡Vamos! Mira, Raúl, este lance va dedicado para ti, amigo. Mágico, mira. Un abrazo fuerte. Bonito, ¿eh? Uf, qué lance.